Morning Derry, selamat pagi Derry. Pagi ini Derrynya udah selesai makan. Karena masih batuk-batuk, Minum obat. Derry makan obat dulu sebelum Cap berangkat ibu ke dan sekolah. anak lagi. Kalau ini minumnya obat batuk cap ibu dan anak. Makan. Masih ada bekas. Derrynya udah selesai. Kali ini Koko. Dadah. Ya, Derry Siap-siap mau dulu. siap-siap berangkat sekolah. Ya, kan masih batuk, jadi harus makan obat batuk. Thank you mami. Dadah Koko. Ada dedek. Sampai jumpa teman-teman.